Wĩ mũseo mũthukĩĩsya kwa ndaĩyanĩ na ũkwata ũeni nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ndũlũvenĩ, kĩla kĩũmanyĩasya maũvoo ma kũseng'ya na ma kũmakya kuma ikononĩ inya sya nthĩ. Na nthĩnĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na mũndũũme ũmwe Mũkamba ũla wĩkalaa ndũanĩ ya Embakasi vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkelemya methoi ta mũndũ wakunda ũsũũ mũvyũ. Inyia wa syana ĩ esa kumbũla kana ena mpango wa kando mũndũũme ũngĩ ũla wĩthĩĩtwe aimũsũvĩa. Kwanza nĩwe ũthooaa nyama nyũmba ĩsu. Na mũsũnzũũla ũmwe wa mũndũũme kuma ndũanĩ ya Ikuunĩ kũya Mbiũnĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ kwĩkĩwa mbĩnĩ, asaivũka amina ndawa, avanga kũvukya sũsũ wa ũkũũ wa myaka 77, oona ngethe iimwĩyonea ta ngya ĩthĩnzĩte matendo mũsamĩthya mũsukuti. Kwa maũvoo asu na angĩ nĩnaũthokya, nĩtawa Kavwele Junior, ũla mwĩsũkũe wa Ndolo Mũlei kũya mbiti syaendaa mũandĩko, nĩ kana ngwony'e vakalekelye. Kavwele we. Nĩnaũthokya. Yĩla wĩw'aa ndikwĩa mwendaa malanga, nowe wĩthongaa iko, mũsũnzũũla ũmwe wa mũndũũme kuma ngalĩko sya Mbiũnĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ aendeeye kwĩkiakisya na maluu ma mana kathithu, kalasinga ĩ yambĩĩa kũng'endewa nĩ mwĩĩ, na vandũ va kũlika ndũnyũ amanthe suti ila imwĩanĩe na iatũ sya yĩika yake, eeka kũvukya sũsũ wa ũkũũ wa myaka 77, avanga kĩwaĩ kĩmeasya mũyo kya kũa. Asi. Kwĩtw'ĩka mũndũũme ũsu ena ũkũũ wa myaka 45, na yu oona aka maimwĩyonea ta ngya ĩthĩnzĩte nũndũ nde na mbesa, weethĩa ĩ maikwenda kũmũsamĩthya ngelemende, no avenesya mũndũ mũka akamũkũlya sasa. Mũndũ mũka akamwĩa ĩ, asi, nĩ sawa, etha nũũmbenda. Na yu etha nũũmbenda ĩ, tĩtethany'a ata? Yu ĩ tĩtethany'a ata? Nĩkwĩthwa mũtwe nĩsukawa na 5,000, kũseũvw'a mbwaa nĩ 2,000, aya kũthambw'a maaũ nayo nĩ 1,000, kĩtenge nĩ kya 7,000 na mbesa sya mũvuko. Etha ndwĩ na mbesa isu ĩ, sũngĩla kũngĩ. Ata we. Mũandĩki wa Ndũlũvenĩ ngalĩko sya Mbiũnĩ Mwala easya mwĩsĩlĩlw'a ũsu ĩ anamamaanisye na syana sya mama mathi ndukanĩ, nayo nzee yalika mũũndanĩ weene ĩkethũe manga. Mwana-a-mwaitũ ĩ akũmba sũsũ amũkunĩka mũnuka nĩ kana ndakese kua mbu, nayo nthee yalika mwatũnĩ. Ũndũ ũla ũseng'isye atũi, mũndũũme avanga kũlea tũtena na yĩika yĩla yake avanga kũkaanga mboka na mauta ala makũũ, na akũlw'a na anyanyae, we avanga ĩ, vata wa sukalĩ no mũsamo, o na yĩati ĩ aĩ no mũnyũ. Kavwele naku, we, tole kĩndũ we. Athi naku. Kwĩtw'ĩka ĩla mũndũũme ũnoonie aka me na nzasũ matekwenda kũthasya mĩthoko mamũtw'ĩle stingamu, nake ĩ ena yũa na waoni wa wendo, ngwai yamwony'a simba waaĩwa nĩ nyama ũĩsaa nyeki, vala kũũtw'ĩka ĩ nĩw'o ũnavangie kũkwata sũsũ wa myaka 77, kĩlaikũ kyamwony'a vata wa savunĩ aĩ no ĩvũthũ, na nengĩ kumbatũ ũmeasya mũyo wa kũa. Asi, Kavwele, ũũ ũtonyeka ata? Ata we. Kavwele, ũũ ũtonyeka ata? Aineena na Ndũlũvenĩ, kivũ wa ngalĩko sya Mbiũnĩ easya mũndũũme ũsu ĩ anakitiwe nĩ mwana wa mama amũtwaĩe lĩu, na ĩndĩ atulya mbu, atũi moombana makuĩte mathimbũ, ndui na ivanga, maĩtye ngitĩ ĩkũnĩawa va yamĩa, ate oovaw'a kwa mĩtũkĩ na asikalĩ, asembw'a kathithu, eteele kũthakw'a kĩsimbanĩ, na nengĩ ĩvutavutĩlya ĩ yeevũthisye na mĩũlũkĩle yayo. Na ĩndĩ nĩngwatie ĩvuso ya kũneena na chifu kwa nzĩa ya simũ, kweka tĩw'e easya ata. Ena vinya kwĩ we. Nasema natiie suruali, mĩkalya na simũ. Na ĩndĩ wĩsĩ mũndũ ũme wa, ĩla ona rafiki wa andũ methĩa, ĩ vandũ va ũlei salamu kwĩ. Mũka wathi polisi vioni. Polisi vioni athi aripoti kĩla kĩndũ. Athi ũripoti, aĩ ũnaveniwe simũ, wona kĩla kĩndũ. Wĩsĩ ripoti ĩ polisi. Nĩvo nakwatiwe. Ĩĩ kĩndũ kĩla kĩ funny na ona kũthĩnĩa village andũ mayĩsĩ. Na ĩtaomanya late. Ĩĩ kũ victim ndalaitwe hospitali ya Mbioni. Ũthiĩ ũngĩtie hospitali ya police station ya Mbioni. O ũcio ũngĩ no mũndũ ũmwe, lakini ena kĩveti. Nĩ mũndũ ũmwe ũcio kĩveti wala tũiye kũu oyu. Na ndesĩkĩe nesa, lakini mama wa kũu kuma tene. Kwa kuo ndesĩkĩe, no mũndũ ũnakĩtie ũthũkũmi waku, na ndena mũkawe. Inyu kya mũka ndiĩsĩ. Lakini natwĩka mana tũiye kũu mĩtũkĩ. Ĩĩ. Lakini ndesĩ mũkũũ wa kũu Kalama. Ĩĩ. Asonoke. Na mũthya, mũndũũme ũmwe Mũkamba na ũla wĩkalaa ndũanĩ ya Embakasi vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nũnesie kwoneka akelemya methoi ta wakunda ũsũũ mũvyũ inyia syana ĩ esa kumbũla kana ena mpango wa kando mũndũũme ũngĩ wĩthĩĩtwe aimũsũvĩa. Imeenda, imeenda, imeenda. Ola kĩndũ Kavwele. Ola kĩndũ we. Kwĩtw'ĩka mũndũ mũka atwaĩtwe nĩ mũũtha wa mũndũũme mũtengea ũtendaa kũnoa, weethĩa ĩ etinda akomete. Na mũthenya ayumaala akothe pool na ivĩsĩ ayĩsa kũka kwĩtya mũka lĩu. Ĩla mama ĩ ũneethĩie mũũme ndekwenda ũmantha ivalũa ta aũme ala angĩ, ateo nũkwenda lĩu. Athi amantha sponsor, weethĩa ĩ ena mũndũ wa mbesa sya saluni na mavata ala angĩ, na vala kũũtw'ĩka mũndũ mũka anaumaalaa kĩoko na ayĩsa kũka na kĩlo kya nyama ya mbũi kana ngũlũwe. Mwana-a-mwaitũ ĩ, weethĩa ew'ĩte mũyo, evanga, e na kĩveti kĩ na kĩlĩko na vitii, atesĩ mbesa ila wonaa mũka e nasyo syumanĩte na ĩtunda yĩĩ yĩ katĩ wa mũũnda wa Edeni. Ai, Kavwele we, twole kĩndũ we. Kavwele, twole kĩndũ we. Mũandĩki wa Ndũlũvenĩ ndũanĩ ya Embakasi vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi easya sinema ĩ ĩnambĩĩa sua ũmwe mũndũũme avanga kũvũa mũka nũndũ wa kwĩnũka e mũtukĩe. Amũkũlya nĩkĩ wambĩĩa kũthiũũka na ũtukũ ta kĩkoyo. Vala mũndũ mũka ũnang'athisye oonethya mũũme, ekai, eka ũmbũawe. Mbona ndwĩsĩ mbesa sya nyũmba syumaa va? Nĩũkũlya ĩ, we, nĩũkũlya atĩĩ, nyama ila ũĩsaa kĩla mũthenya ĩ, nũnengae mbesa? Nĩũkũlya ĩ, nũnyusaa kyai? Ve mbesa ũnengae? Nĩũkũlya ĩ, nũĩsaa mũkate nyũmba ĩno? Ndũndavye nũĩsaa mũkate nyũmba ĩno? I mbesa syumaa va? Ũĩla ũnenga mbesa sya saluni ĩndĩĩ? Ũĩla ũnenga mbesa sya mavata ala makwa ĩndĩĩ? Aya nyũmba ĩno no yĩĩsawa mũkate, syana no siĩsaa na no isomaa, na nonaa ũiya nyama ũkaneenasya. Ve mbesa ũnengae? No ve mbesa ũnengae? Ve mbesa ũnengae? Nĩũkũlya ĩ, nyama ĩla ũĩsaa ĩ, kĩla mũthenya ĩ, ve mbesa ũnengae? Okay, vailye atĩĩ, nĩenda ũmanye ũĩsaa yutĩa ya mũndũũme ũngĩ. Nyie nĩneevangie, nĩ na sponsor, na nĩkw'o nauma kwanza. Nyama ĩno ya ngũlũwe nĩwe wathooa, kũu ĩ ũmĩĩsya, ũye matialyo, kana ĩ ũmanthe mbesa ta aũme ala angĩ. Aũme nĩmathũkũmie, aũme nĩ mwasu, ndũmanthe mbesa ta aũme ala angĩ, ũsũvĩe mũsukuti waku. Kavwele naku. Ola kĩndũ we. Yĩyanye. Ĩla mũndũũme ũneewie ũu ĩ, anambĩĩa kua mbu, esa kwĩthĩa nĩwameanĩisye kambunĩ na avĩti, atwie ayĩkenga, nowe mwene ĩvia, atesĩ inyia syana ĩ, nĩwatw'ĩkie lelũ wa ngalĩ, aeka kũsũvĩa ovisi wa mũũme. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Na ĩndĩ vau nĩvo twatinĩa nzũma nthĩ kĩlungunĩ kya Ndũlũvenĩ, mwene kyathĩ, na ũla mwĩsũkũe wa Ndolo Mũlei, kũya mbiti syaendaa mũandĩko. Tiwa nesa.